krama Bali sampun kaloktah rajeg nglestariang makudang-kudang budaya lokal tetamian leluhure nguni. Punika taler olih krama Banjar Adat Tegal, Desa Bebalang Bangli, kantun becik ngraksa tetamian sane sampun mayusa kutus abad. Upacara inucap kapuput olih Tri Katraning Katon, inggih punika Ida Pedanda Siwa saking Griya Sukawati, Ida Pedanda Buddha saking Gunung Sari, Ubud, miwah Ida Ratu Sri Begawan saking Kedatuan Gunung Alan Sanja, Banjar Adat Bebalang. Kelian adat Banjar Tegal, I Putu Ganda Wijaya maosang, edan utama pinaka cihna bakti puncak catur, inggih punika antuk ngamargiang ngingsiran genah kakul pulaga. Kakul pulaga madue kaperluan sampun wenten ring utama mandala Pura Dalem Lagan, duk 12 warsane lintang. Raris rauh mangkin, magenah ring carike pinaka pangupaya nglestariang padi pulaga miwah kakul pulaga, mangdane ekosistem khas puniki sida karaksa becik ngawit saking pembibitan padi pulaga kantos mupu sane kamargiang langsung pinandita utawi pamangku Pura Dalem Lagan. Sejarah saking dumun sampun kasurat kadi sapunika, titiang minabta angga krami riki ring jagat Tegal, dumugi mararapan antuk bakti sane sampun kita katuri wau, pamargi karya sane sampun katuri wau, sami panjak Idane iriki ring jagat Tegal, setata manggihin karahajengan, karahayuan sida-sidaning don, taler panjak ring wewidangan tios Banjar Adat Tegal, ring dura banjar utawi ring Provinsi Bali pada umumnya nika manggihin karahayuan. Lianan punika, tokoh agama Jero Mangku Made Sugandia ngwedarang, edan upacara inucap ngingkupin resigana miwah upacara panyucian sane lianan, daning welengang indik mabuatnyane nglimbakang panguruhan inucap majeng yowanane indik kaperluan Taman Pulaga. Jero Mangku Sugandia maosang, kawentenan Pura Dalem Lagan saha Taman Pulaga mapaiketan sareng warih Arya Gusti Wija Pulaga. Wewidangan puniki madue kaluwehan agraris sane unik tur dados dasar upacara adat ring Bali, sakadi bija pulaga, padi kasosari, varietas lokal sane mentik ring carik Lagan, miwah kakul pulaga, ketah kanggen sarana upacara. Nah, titiang wacenan indik Betara ring Kaon Bangli, nguni sapunika. Wenten kabaos tiga perhyangan tawi pura. Asiki perhyangan Hyang Api ring pucak Gunung Bangli, pinih kangin. Hyang Kalimama ring Simpat Bunut, Pura Penataran Sidam Bunut mangkin. Hyang Tanda, Hyang Pamayun, pangupa ayu, loka sarana jagat ring kehen. Tetiga pura perhyangan ring ajeng puniki kawangun ring para raja Bangli, Sri Adi Kunti Ketana munggah ring prasasti Kaon B puniki. Raja nganut agama aliran Siwa Sidanta muang Buddha Mahayana. Jero Mangku Sugandia dahat ngaptiang, yowanane mangkin sida uning ring kawentenan puniki nenten wantah pinaka pura, sakewanten duke riin asil saking Taman Pulaga miwah carik Lagan, sakadi bija pulaga, pinaka jatu utawi sarana wajib ring pamargin karya ageng, inggihan ring bebalang utawi sejebag Bali. Malarapan pamargin upacara panyuastika, krama Banjar Adat Tegal ngaptiang kasucian Pura Dalem Lagan sida karaksa becik, sapisanan mastikayang identitas budaya miwah hayati duk 12 warsane lintang punika nenten ical. Hendra miwah Angkat, Bali TV. Pamiarsa, pinaka pangupaya nglestariang tetamian leluhur Bali, sapisanan ngajegang budaya anutin Desa Kalapatra, krama istri ring Desa Adat Kota Tabanan ngamargiang pet gebogan. Mepet gebogan puniki kamargiang madasar antuk gegiras tur pikayunan sane lascarya sajeroning nyanggra puja wali kahyangan jagat Luhur Puseh miwah Bale Agung. Ring tengahin alikan jaman, pangupaya-pangupaya sajeroning ngajegang adat miwah budaya Bali ring suang-suang desa patut kalimbakang. Silih tunggilnyane, dresta mepet gebogan, sane kamargiang olih krama istri utawi PKK, malarapan gegiras tur manah lascarya. Mepet gebogan puniki wantah edan nyanggra puja wali ring Pura Kahyangan Jagat Luhur Puseh Dalem lan Bale Agung ring Desa Adat Kota Tabanan, I Made Sastrawan, kelian adat Banjar Grogak Tengah maosang, pét gebogan puniki taler madué tetujon antuk sayan ngrumaketang pasikian pasemetonan pantaraning PKK saha krama banjar ring désa irika. Pét gebogan kamargiang salami tigang rahina antuk nedunang 24 banjar saha kamargiang antuk magiliran. Ya, terima kasih untuk waktunya. Kami melaporkan dari Banjar Adat Grogak Tengah, Desa Adat Kota Tabanan. Sekarang ini kami lagi melakukan yadnya dari kegiatan yang ada di Pura Puseh Dalem Balai Agung dan Pura Dalem di Desa Adat Kota Tabanan, dan juga rangkaian acara yang sekarang terlihat di kamera niki, rangkaian mepet. Mepet dalam arti setiap banjar melakukan ritual berupa membawa gebogan seperti ini. Setiap banjar melakukan parade, artinya berjalan ke Pura Puseh, ngelantur ke Pura Dalem, melakukan persembahyangan di saat ada karya di Puseh Dalem di Desa Adat Kota Tabanan. Dan kami merasa bersyukur, artinya sudah diberikan kesehatan semuanya dan semuanya melimpahkan ke acara-acara ini dengan mengucap rasa syukur dengan membawa gebogan-gebogan seperti ini. Ya, demikian laporan dari saya sebagai kelian adat di Banjar Grogak Tengah Tabanan. Terima kasih. Om Santi Santi Santi. Rauh mangkin, nyuun gebogan ring tradisi mepet sampun sayan kalimbakang ring tengahing kramane, malarapan dresta inucap, kanggen titi pangancan, nampenin pakebeh budaya, nangiang rasa tresna adat budaya Bali, mangda pungkuran para panglanture sida ngembel tur ngremba dresta puniki kantos kapungkur wekas. Juliana, Bali TV. Indik MBG ring bulan puasa. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Lima, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, ngranjing ring bulan suci Ramadan, pamargin program makan bergizi gratis MBG kantun kaurati mangda pabuat gizi siswane kantun kadagingin. Ring tengahing panglimbakang anutin menu salami puasa, kurma miwah lengkeng kauduhang dados menu variasi MBG. Kaketus saking laman resmi bgn.go.id, Kepala Badan Gizi Nasional Dadan Hindayana maosang, Program makan bergizi gratis kantun kamargiang salami bulan suci Ramadan, masan liburan, saha cuti bersama Idul Fitri. Dadan Hindayana mastikayang ayahan MBG salami Ramadan, libur miwah cuti kantun mamargi antuk nguratiang prinsip pemenuhan gizi seimbang, keamanan pangan, ketertiban, saha akuntabilitas. Ring genah sane akehan siswanyane mapuasa, MBG sida kaicen marupa ajengan kemasan sehat. Punika taler ring jadwal pendistribusiannyane, kalimbakang anutin kahanan ring lapangan. Kepala SMP Negeri 1 Denpasar, Ni Wayan Rayani maosang, salami bulan puasa, variasi menu MBG kantun kaurati olih sekolah. Manut dane, variasi menu sane becik sida nangiang manah siswa ngajeng ajengan sane bergizi, yadiastun kantun mapuasa. Dane taler ngaptiang, kurma miwah lengkeng dados silih tunggil variasi menu majeng siswa sane mapuasa. Dan untuk ke depan juga di saat nanti bulan puasa, supaya juga peka dari dapur MBG untuk menyiasati menu-menu yang ada, karena banyak yang muslim yang puasa. Masalah teknis nanti kita juga belum rapat bagaimana teknis untuk di saat menjelang bulan puasa seperti itu. Dari variasi makanan, anak tuh kan gembira melihatnya. Ya misalnya dikasih, maaf ya, bulan puasa dikasih buah apa namanya itu yang lupa, kurma. Misalkan seneng anak-anak gitu. Seneng anak-anak. Misalkan kelengkeng dikasih, seneng dia. Kemudian variasinya kalau misalnya lebih satu, empat, lima gitu dan sebagainya kan. Biar ndak di dalam ompreng itu kelihatan kosong seperti itu. Tios dangan, makakalih buah inucap katureksain madaging gizi sane becik, napi malih ritatkala buka puasa. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik nampenin kakirangan guru ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras dari pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Bali kakirangan guru, pamekasnyane ring wewidangan Buleleng dados uratian samian baga. Makudang-kudang selah pamargi sampun kamargiang, silih tunggilnyane maprakanti sareng pemerintah daerah tur perguruan tinggi antuk molihang asisten guru utawi guru bantu. Lianan punika, saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Buleleng, taler digelisang pamargi antuk mindahang guru saking sekolah sane madue lebihan tenaga pendidik ring sekolah sane kakirangan guru. Dekan Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Pendidikan Ganesha, Profesor I Wayan Widiana maosang, krisis guru ring Buleleng mangda digelis karerehang pamargi, mangdane nenten ngulgul pamargin pembelajaran siswa. Manut dane, silih tunggalnyane sida kamargiang antuk ngrereh mahasiswa akhir dados asisten guru, guru pendamping, utawi guru bantu ring sajeroning nagingin kakirangan inucap. Asapunika taler, guru senior sane sampun purna bakti, nanging kantun waged taler sida kasarengin malih antuk ngicenin peplajahan. Oleh sebab itu, agar tidak mengganggu proses pembelajaran, salah satu upayanya yang bisa dilakukan adalah bekerja sama dengan LPTK atau perguruan tinggi yang ada di Bali untuk mengkomunikasikan agar bisa bekerja sama dalam membuat program guru bantu atau asisten guru yang bisa mengisi kekosongan kelas yang ada di sekolah. Asapunika taler, Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Buleleng, Ida Bagus Surya Barata ngwedarang, paiketan dane sampun ngrincikang pabuat guru antuk maundagan, ritepengan mangkin, kamargiang relokasi guru sane kakirangan jam mengajar ring sekolah sane kakirangan tenaga pendidik. Di mana guru-guru yang terprogram untuk tidak bisa menuntaskan jam mengajar, itu ada kelebihan jam mengajar atau kekurangan jam mengajar, itu kita petakan ke sekolah-sekolah yang membutuhkan. Jadi pemerintah daerah, Bapak Bupati sudah mengambil langkah dengan merelokasi guru-guru yang ada kekurangan jam mengajar dibawa ke sekolah yang kekurangan guru gitu. Jadi sudah diambil langkah tersebut dan juga kita arahkan nanti Bapak Ibu guru kita untuk nantinya menyesuaikan dengan kondisi ini, mungkin ada mengajar kelasnya itu lebih dari satu kelas. Ida ngawewehin, pametaan inucap kamargiang anutin wastan, genah, miwah pabuat ring lapangan nyabran sekolah, kantos Februari, pabuat guru ring Buleleng kauningin kantos 1.134 diri, nincap saking bulan Desember ne lintang, sane kauningin 1.056 guru. Panincapan inucap sangkaning akehnyane tenaga pendidik sane sampun ngranjing masa purna bakti. Yasri Yuli, Bali TV. Indik basa Inggris pacang kaunggahang ring SD. Orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, Mendikdasmen Abdul Mukti ngwedarang bahasa Inggris pacang kaunggahang dados mata pelajaran wajib ngawit saking kelas 3 SD ring tahun ajaran 2027-2028. Akademisi sapisanan Dekan Fakultas Ilmu Pendidikan Undiksha nyanggra becik rencana inucap, sakewanten kaaptiang bahasa Inggris nenten ngingsirang kawentenan basa lokal. Kebijakan sane matetujon nincapang daya saing global saking alit inucap, kasanggra becik olih akademisi sapisanan Dekan Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Pendidikan Ganesha Undiksha Singaraja, Profesor Wayan Widiana, nanging dane maosang pamargi inucap muatang pamidabdab sane sumaken, inggihan selain saking makudang-kudang baganyane, yening guru, siswa miwah sekolah nenten sida anutin tetuek ring tetujonnyane, kajejehang sida ngingsirang kawentenan basa Bali miwah basa Indonesia, punika mawinan nyikiang manah patut kamargiang dumun, mawinan basa Inggris pacang ngranjing ring struktur kurikulum. Terlihat bahwa bahasa Inggris lebih penting dari bahasa Bali. Dan itu akan membuat adanya pergeseran makna. Nah, oleh sebab itu kesiapan itu penting untuk tidak ada terjadinya pergeseran makna pada posisi bahasa Inggris di SD. Jadi bahasa Bali justru lebih penting masuk dalam kurikulum yang lebih besar, struktur yang lebih besar daripada bahasa Inggris. Dan bahasa Inggris itu, siapa yang tidak tahu bahwa bahasa Inggris itu penting untuk meningkatkan daya saing bangsa. Tetapi jika di dalamnya rapuh, maka daya saing bangsa tidak akan betul-betul kuat. Kawewehin, Profesor Widiana maosang, pungkuran, rencana inucap jakti-jakti muatang kasumakenan guru, krama miwah pemerintah. Pemerintah mangdane mastikayang, basa Inggris kabuatang nanging nenten nglangkungin pabuat tur genah nglimbakang basa Indonesia miwah basa daerah, santukan makakalih basa inucap pinaka identitas bangsa sane nenten dados ical. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.